De Laureat an deeër Kategorie ass eng aner Gemeng, an zwar d'Gemeng Schëtter, fir de Bau vun der Crèche am Bongert zu Schëtter. An och do e puer beweegte Biller dozou. Jean-Paul Jost, Buergermeeschter vun der Gemeng Schëtter. Jo, ech mengen, mir hu festgestallt 2015, dass mer relativ dringend zousätzlech Plaz hei um Campus an der Dällt brauchen, engersäits fir eis Maison relais an och fir eis Crèche. An ech muss soen, mir hunn dee Moment op modular Bauweis zréckgegraff, wat awer, fannen ech, e super Resultat ginn ass, wat kee vun eis erwaart huet, an eng ganz héich Qualitéit. Eis Erwaardungen als Bauhär sinn hei voll erfëllt ginn, souwuel d'Architekten, d'Ingenieuren, wéi och déi Firma, déi dat Gebai hei gebaut huet. Déi hu wierklech dat realiséiert, wat mir eis virgestallt hunn a wat mer vun Ufank u wollten. Mir hunn hei e Gebai higesat, wat sech an d'Natur integréiert, wat och an den Dimensiounen ass, déi de Kanner entspriechen. Et ass am Holz, et ass heemlech a bis haut krute mer nëmmen äusserst positiv Retouren, souwuel vun den Elteren, wéi och vun deene Leit, déi hei schaffen. Voilà, hei sinn déi Responsabel. Hei ass de Buergmeeschter vun der Gemeng Schëtter zesumme mat den Architekte vun Elementar an Ingenieur Conseil op deem Projet nees eemol au carré fir de Bau vun der Crèche am Bongert zu Schëtter. Déi dem Jury besonnesch duerch hir Bescheidenheet impressionéiert huet.